Ab tsi me muam, es cas es neb tus nkauj ib yam nkaus li. Neb twb lam nyob qhov no tau tsawg hnub na? Wb twb los nyob tau ib ob hmos. Los, es yog li ntawd, neb puas kam tham wb thiab wb nyiam neb no neb puas kam ne yom? Yog mas. Kuv tub, yog koj nyiam wb ces zoo xwb yog. Koj txawj tiag tiag. Kuv thiaj tus es mos zog no, ho koj tus laus zog. Lam laus loj zog thiab. Koj me zog ces koj txawj tus me zog. Kuv loj zog ces kuv txawj tus loj zog thiab. Yog li ces wb sib pauv chaw, ib pliag koj tuaj sib chwv ne. Koj mus nrog nws hais nws, neb mus tham tod. Koj tuaj, koj tuaj. Tus muam, koj puas nyiam kuv thiab? Nyiam thiab mas. Yog koj tsis xav li cas no ces cia wb mus sib tham tod, cia nkawd ob leeg no thiaj zoo sib tham yom. Muaj dab tsi ces hais no xwb mas. Ub, mus ib co lus zoo zoo yuav hais qhia koj. Mus kiag ces koj pom xwb tiag. Mus kom ploj ntais tod. Tham txhob tham no ntov. Tus me leej muam, es neb pw lub hoob twg na, lub no los? Koj puas kam ib pliag kuv tuaj nrog neb nyob, wb tuaj nrog neb pw thiab ne yom? Yog los? Cas koj cov me tes no mas cas yuav mas nyoos xwb. Koj puas kam es nim no es kuv nyiam koj ne yom? Na na na. Kam los? Nyiam, yog kuv zaum thab pem koj ib pliag yom. Muam, kuv hais koj na, kuv tus npawg ntawd wb tseem tshuav ib tug tij laug npawg mas haj yam yog cov neeg uas muaj nyiaj thiab, hnav tsho coj kas lis vas, dai daub has hnav tsho xam koos, pom dheev koj mas ntshe qhab nas kuv twb nyiam koj tshaj plaws li. Neeg pom dheev mas ntshe nws mas ntshe ib ce chav txij nkaug mas nws haj yam nyiam. Tiag. Cas koj zoo nkauj luaj tiag ne yom? Cas luag ntxhi ua rau kuv tej me siab ntsis mas lem tas ua li yim tas. Cas koj yuav zoo nkauj luaj tiag ne yom? Cas nej yuav tham qab zib ua luaj li na? Neb tsis los ntag. Cas neb tsis mus tham ntev zog na? Ib nyuam qhuav tham me ntsis xwb nws twb nyiam kuv tag npaum no na. Cas tiam sis ua khaub ncaws hnav ris tsho zij tag li ko los ne, neb ua dab tsi pab? Twb yog wb mus txog tod es muaj tej qho ntawd nqaim nqaim wb thiaj mus khuab khuab ub khuab no xwb. Txhob poob siab mas. Zaum neb, neb zaum neb. Tus ntawd yog koj tus niam hluas los yog leej twg na? Los, koj tus niam hluas mas ntxim hlub tshaj. Ntawd twb sib nyiam lawm mas. Wb sib nyiam thiab yom? Puas kam? Txhob maj tham sib nyiam. Wb mus tsev tshaib plab thiab mus noj hmo ib tsoom ntuj mam tuaj. Koj es neeb mas plaj tas neb ua dab tsi tas thiaj tshaib plab mas? Tsis yog, tshaib plab los ntev os. Ua li ua li mas, mus kuj mus, wb mus coj ib tug nim no hom nab, tus npawg hlob ntawd tuaj saib neb na. Tab sis mas nco ntsoov hais tias wb mas nyiam neb heev li na. Ntawm na. Kuv niag kuv tug thiab. Wb mus, neb nyob twj na, wb mus ib chim mam tuaj na. Wb mam yuav qab no tuaj noj thiab na. Tau mus. Cas es koj txheej yuav niaj hnub nyob tav xwb na hlob na laug. Npawg, poj niam pheej yuav mus ua hauj lwm nram nroog no ces poj niam thiab me nyuam pais ua hauj lwm nram nroog ces tshuav yus ib leeg nyob xwb, liaj teb los yus ua, nyuj los niaj hnub mus zov. Ob peb hnub no poj niam mus tau ib ob lub hlis no mas nco poj niam dhau lawm. Xav mus los tsis muaj neeg saib tej nyuj thiab, xav mus hu los tsis los li thiab no mas nyuaj siab kawg. Nws poj niam no na. Koj xav tsis ntau ntau mas, nyuam qhuav pom ob tug hluas nkauj tuaj txog tim npaj phab tim na. Npawg Tooj wb twb mus nrog nkawd nyob, wb nrog nkawd sib tham, peb tseem tau sib sab laj ua pob xoos loj noj thiab ho. Puas yog mas? Hlob zaj laug, koj txhob mus sab laj qhov yeej mus saib koj niag poj niam thiab me nyuam nram nroog li. Ua cas wb pom muaj ob tug hluas nkauj na, nkawd hais tias yog nkawd yog viv ncaus na, loj zoo nkauj ib yam nkaus, ncej puab dawb paug ho, ntsej dawb paug ho, hauv siab puv nteeb ho, kwj ha tha cog lawm ho, zoo nkauj tshaj, txhob mus nco poj niam, peb mus tham daws tau kev nyuaj siab. Puas zoo nkauj npaum kuv poj niam mas? Neb puas tau pom rau kuv poj niam? Tau pom li os, koj poj niam yeej tsis npaum li na. Kuv xav mas ob tug ntawd mas phim wb xwb tsis phim koj lawm thiab os. Tau mas yog, tab sis mas yog koj mus no ces peb ua phooj ywg zoo tas npaum no ces wb lam pub koj tham thiab mas, yog nkawd lam kam rau koj ces peb ua txiv hlob txiv yau no yog. Neb twb mus tham neb mus tau no mas. Ua ho, tuab ntws. Yog li koj mus koj mus, cov yim pom koj na. Yeej dim ho. Mus yog mus tam sim no ntag. Mus tiag. Tus hluas nkauj na, nyob no ntag los? Pw saum hoob saum no. Koj ces los no qoo xwb thiab na. Ob niag ntawd ces wb twb tau tas yog. Wb hais los ces los nyaj. Nag hmo na peb zaum no na, npawg Txaj Miv twb coj tus mos zog hmoov tod lawm. Tus nyuag puv loj zog ces kuv twb muab khaim khaim no. Nyiag tsuas tsuas tej no tas li. Tus yim pom koj ntag. Mus hu los saib yog koj na. Muab koj lub txaj tooj, kom nkawd los thiab. Tau kawg. Twb hu npag tag tas ces nkawd twb tias tuaj tag nkawd mam los no ces hu kiag mus rau thiab. Hello, ob tug me neeg zoo nkauj los? Koj tsis tham yuav mus ncia no ces nkawd los zaum koj mam tsuas cia koj mus ncia thiab ces. Wb coj wb tus yawg loj tuaj txog hauv no lawm na. Neb nqis los. Nqis los cuag mas. Nkawd hnov koj hais no, nkawd mam nqis los no. Los cuag na, peb laj laj tom neb os. Hnov koj hais thiab. Maj pom kawg li ntawd. Los cuag na. Hais tias kom peb nyob hauv no tos no. Hais xwb mas. Ntaus ntawd las. Neb tus ko na mus tsev. Mus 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 mus. Mus tsev. Mus, koj mus koj na, wb tsuas tas mam los. Mus ces mus sab tas mas. Koj yuav mus kiag nkawd xwb koj sim mus lub laj. Mus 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 tsev. Koj xiam hlwb lawm cas na. Neb ntag los. Niam, txiv tuaj pom wb, wb yuav ua cas no? Tsis ua cas li mas, tus ua cas yog koj txiv ntag mas. Tsis cem wb li. Tsis ntshai li os. Niam, es koj tsis nrog niag hluas nkauj ntawd tham tham, tsis muab koj tej tes taw niag tais sim paub cem ne. Koj txhob lus ntau li mas. Koj txiv zoo ntau tshaj qhov no na. Koj yuav hais cas wb na los? Neb ob tug ntawm koj na, tham hluas nkauj kuv txoj cai tham leej twg, tsis coj kuv tuaj tham ob niag pog ntawd thiab xwb. Tsis, tus ntev thiab tus haib ntuj nreem ho no ib tshaj. Koj tsis paub na, tus hluas zog ces tau tas. Ua ntau tus ntawm koj na, neb puas paub tes kawg yog leej twg no? Cas tau na, hluas nkauj xwb na. Koj na, koj khib los. Ib tug ces yog kuv poj niam, ib tug yog kuv tus ntxhais los mas. Ob niag npawg liam. Puas yog? Has tsis las es neb twb tsis muab ob tug ua tas tib si tag. Npawg Txaj, mi has tsis me mas neb mus tam kwj tse ces los ces nej tsis hle tas los yom. Koj lam dag npawg Zaj Laug. Koj lam dag kom wb txhob mus tau tham es koj thiaj tau tham kheej no kuv paub kawg li os yog. Dag li cas na? Koj tus ntxhais tiag ntag. Kuv tus ntxhais thiab kuv poj niam nkawd tiag tiag na. Es ntawd es wb tham tham thiab na. Npawg Tooj twb muab niag hnia thiab mas. Kuv yog mas. Niag me ntsis thiab mas, tab sis mas twb tsis paub ne. Hais tias yog ntawd, neb ob tug ntawm koj mas tsis ua phooj ywg ntxiv li os. Mus tsev. Mus. Zaj Laug dag xwb, Zaj Laug dag kom wb mus twb tau mus, nws mus nws ces wb rov qab mus. Nqa qws ces wb ho lawm. Mas. Mus, mus. Coj tuaj tham leej twg tsis tham, tham yus poj niam thiab. Ob tug neeg no pem yaj sab tuaj twb tsis paub ne. Cov puas yog tiag thiab, koj twb tsis muaj duab ua pov thawj ne. Koj nyab ces los no ces xav tias yog koj poj niam xwb, xav tias hluas nkauj xwb no lauj. Kuv poj niam las, yog koj ces lawv tsis muaj tshwm tshwm tas. Neb mus ua ntej, mas rov qab los. Mus mas. Mus. Mus, mus mas. Peb niam, los tsev li na, los los zog. Muaj dab tsi na? Muaj dab tsi li cas na? Nyob niam tub ntawm ko na, neb los nyob dab tsi no? Tham hluas nraug puas yog? Wb kuj los nyob soj ko xwb mas. Neb txhob dag, neb los tham hluas nraug xwb tiag puas yog? Wb tham hluas nraug ua cas koj tuaj tham hluas nkauj thiab? Wb kuj los nyob saib koj seb koj puas tham hluas nkauj xwb mas. Tub, txhob mus dag dag li koj, koj tias koj tsis tham hluas nraug na. Tej koj nyob nkauj na es tsis tham hluas nraug no los? Koj nrog kuv nyob na, koj nrog kuv loj kom taib xwb na. Ces koj yeej hnov tej me ntsis me pom tag nrho ib puas tsav yam tej ko ko na. Mus ntxhais koj thiab na, ua cas koj niam los no koj tseem tsis qhia kuv thiab? Kuv twb yog koj txiv na. Neb tus tsiaj muag ntawm ko na, mus tsev muaj dab tsi mas tham mus. Tam sim no mus, mus. Neb ob tug ko na, nyob no mas tham hluas nraug xwb los tsis paub neb ua qe ko no. Tham hluas nraug cas koj tseem tham hluas nkauj tshaj na. Yog tsis yog wb ces ntshe koj twb coj lawv kho hooj os. Kuv tsis zoo li neb na, txhob hais ntau ntau. Tiag li, mus, zaum na, zaum. Koj niam, thaum twg neb tam sim los txog nrad no? Es wb los nag hmo ntawm tsaus ntuj los. Neb tuaj ntawm koj mus hauj lwm cas no? Dag xwb na. Wb tsis tau dag na, tau kev wb los no wb xav los saib koj puas tham hluas nkauj xwb na. Kuv cas tham hluas nkauj na. Neb ob tug ntawm koj na, tsis yog mus hauj lwm yog na, nyob nram tej nrad tham hluas nraug xwb na. Kuv ob tug npawg na nkawd hais rau kuv hais tias nkawd tuaj tham neb mas yooj yim tshaj plaws, nkawd twb ua li no rau neb tas lawm no ne. Tau ua cas? Lawv twb hais koj tias ua na. Nkawd tiag, nkawd qhia kiag kuv ntawm lub rooj no kiag thiab hais tias nej twb ua li no tas lawm no ne. Tsis tau. Koj mus hauj lwm cas koj ho los tsev no? Kuv xav los saib koj puas tham hluas nkauj xwb mog. Kuv yeej tsis tham hluas nkauj li na, kuv niaj hnub mus teb xwb na. Koj tsis tham ces koj nrog neeg tuaj tham kuv na. Nkawd hais tias kom coj kuv tuaj saib saib neb puas zoo ua poj niam, nkawd yuav ua poj niam no xwb na, tsis yog nkawd, tsis yog kuv tuaj tham na. Tsis ntseeg kuj tau na, tsa tes saum ntuj twb tau na. Ces koj puas lav xob tua koj xwb mas? Lav kawg los mas, xob tua xwb na. Tua pob ntoos na. Ho yog xob tua pob ntoos kuv xav tua kiag koj. Kuv lam tau na, tua kuv na. Es leej twg yuav kav koj no? Kuv lam kam tuag zog, koj tsum tuag ntej kuv xwb os. Me ntxhais, koj niam neb los puas cas na? Koj niam puas tau tham hluas nraug? Es lawv tuaj tham kuv ces kuv niam kuj nrog kuv tham lawm thiab mog. Ne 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 ne, koj niam tham hluas nraug npaum li cas niam? Es kuv niam paub, kuv niam kuj tawm mus nraum zoov ntev ntev thiab xwb mog. Koj hais tias koj tsis tau tham no ne? Tsis tau na. Ces koj tawm mus teb tag mus ntawd no? Tsis tau, kuv tsis tau mog. Yog koj tsis tau na, mus, mus tsev kuv mus kuaj tso, mus kuaj saib kuv tej lauj kaub tas diav zoo cas lawm, mus, mus. Mob siab, hlub li hlub plwm li plwm. Koj txiv, koj quaj tsi na? Quaj tsi, tim koj los mas. Koj, kuv twb hlub koj npaum no na, koj tseem mus tham hluas nraug thiab na, khib kuv mob siab kuv quaj thiab na, yuav tuag mus los kuj tseem nyiam nyiam koj kuv khuv xim, tsis tuag los mob mob lub siab li na koj puas paub? Kuv ua tus phooj ywg twb hais tias nkawd ua li no rau koj tas na, khib kuv siab xav. Yog lawv lam dag koj xwb os, koj ces pheej tsis xav nrog kuv ua ke li, koj pheej tseg kuv mus hauj lwm ib leeg xwb haj zoo no los mas. Txhob chim, mus tsev os. Yog mas zaum no mas koj txhob mus hauj lwm na. Ua li kiag los mas, kuv mam li nrog koj, tab sis mas koj yuav tsum nrog kuv ua ke nraim na. Ua li kiag los mas. Txhob li yav tas na. Txij no tod mas txhob nrug ib qho li na. Tau dawm. Koj niam, koj puas tau muab rau lawv ua tiag tiag li mas puas tau zoo li koj mas? Ho yog kuv yav cev no kuv muab rau twg nyaij na. Es zoo li wb tias koj twb nyaij nyaij ne. Mus tsev, txhob lus no ntau. Koj tsis tau muab rau tiag na. Tiag los mas. Li mas txhob muab na. Ua li kiag. Mus tsev. Ev luag tej tej vas no coj mus ntaus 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 ntuag tag tej lub qhov ntxi lus li no, loj li loj, twb haum lub qhov ncauj a, paub muab ntxiv xa tuaj li os. Los no. Ua, koj tuaj dab tsi os? Npawg Zaj laug, tuaj dab tsi na? Tuaj dab tsi li cas? Tuaj neb qhov nyuag teeb meem los mas. Npawg Txaij Mim, koj twb paub tias wb npawg zoo zoo no na, koj tseem ua npawg zoo zoo rau kuv tus ntxhais thiab na. Ho npawg Tooj los tseem mus ua npawg zoo zoo rau kuv tus poj niam thiab na. Neb ob tug npawg ntawm koj na, hnub no tsis hais dab tsi li ntag, kuv cia li muab kuv tus me ntxhais Maiv Qab Zib no rau koj yuav xwb mas thiaj tas na, koj tsis yuav mas tsis tau li na. Li no mas tsam luag tej zej zog paub tias kuv yuav kuv tus npawg tus ntxhais no mas tsis zoo li os. Qhov ntawd zoo dua los qhov lwm hnub kuv tus ntxhais hiab tawb yij es hais tias yog kuv tus npawg ua muaj es txaj muag qhov twg zoo dua. A, nyuam qhuav twb twb xwb na. Tso tsis hla xwb twb muaj tau lawm, koj txhob hais tau tau, cia li coj mus tsev, kuv tsis kam. Kuv tsis kam na. Kuv thiab los. Wb twb tsis sib nyiam na. Tsis sib nyiam ua cas neb ua li ntawd? Wb lam ua daws txoj kev ntshaw xwb na. Neb yuav tos kuv coj neb mus kaw los yog neb yuav sib yuav mas? Me ntxhais, tuav tes, koj tsis tuav koj tsis tau txiv ntag, koj ntsej muag ntag no na. Mus hauv tsev, mus hauv tsev. Niag txiv ntxhais ne. Mus hauv tsev, mus hauv tsev, mus hauv tsev. Tsis yog npawg, tsis yog mas koj hu kuv yawm txiv npawg no os, mus hauv tsev mus. Npawg, txhob ua li ko mas. Mus hauv tsev, txhob mus lwm qhov me ntxhais, hauv tsev, hauv tsev. Tsis tas lwm qaib li, lwm qaib tsis sib hlub. Kav tsij mus. Paj Qab Zib, koj txiv coj koj tuaj xwb na, tsim nyog kuv tuaj coj koj pem tsev mas thiaj li yog os, koj thiaj li muaj nqis pob. Es koj cia li koj thiab koj txiv neb tuaj tsis tuaj muab kuv zij cuag no es rov qab nkag kuv lub tsev no es, ua li no mas tsis khwv. Thaum kuv tuaj nrhiav kuv, koj twb cab kuv nkag kuv lub hoob nyob ne. Ua, qhov ntawd koj twb yeem yeem lawm na, tab sis tam sim no tuaj txog kuv vaj kuv tsev lawm ces kuv tsis yeem na. Koj tsis yeem los kuv yuav yeem na. Hoob twg hais los. Kuv tus npawg zaj los neb mas ua rhau plhu dog lauj. Tam sim no ces tseem los ua yawm txiv npawg thiab, xu siab dhau os. Koj tsij mus tsev. Koj yuav ua tiag tiag li los? Dhau. Lub yog lub ntawm daim xam kas xim no mas. Koj mas. Koj mas. Koj niam, koj tuaj zov tsi ntawm koj na? Nyob tsev sov sov, kuv lam tuaj nyob no li cuag xwb. Koj mus dab tsi los na? Mus hauj lwm lawm. Tshaib tshaib plab li. Koj puas tau su no? Tsis tau, koj kuj hais Maiv ua mas. Hais Maiv ua tau li cas na? Koj tsis paub, kuv nyuam qhuav muab Maiv xa kiag mus rau npawg Tsab Mis yuav no na. Yog koj dab tsi koj tsis hais rau kuv li na? Dab tsi rau koj na koj niam? Maiv neb ua dab tsi neb twb tsis hais kuv na. Txhob hais ntau ntau. Twb yog Maiv es kuv thiaj muab xa rau npawg Tsab Mis yuav. Koj txhob yog kuv poj niam ces kuv twb muab koj xa kiag rau npawg Tooj Kawb Tsaig thiab mog. Ua cas koj tsis xa kiag na? Yuav lam tau na. Koj sim txhob yog kuv poj niam me, koj sim yog kuv tus ntxhais me, kuv xa tiag. Tiam sis koj twb yog kuv tus poj niam, kuv niag mas puag na, kuv cas xa lawm? Koj xav mus rau npawg Tooj yuav koj thiab los? Kuv twb tsis xav mus ne, koj xav los? Kuv tsis xav kuv thiaj tsis xa koj mus rau npawg Tooj mog, txhob hais tsis ntau. Tshaib plab, muab su no. Tsis xa rau npawg Tooj tsis txaus siab thiab cas ne? Lawv qab mus muab nws xyuas sob. Twb los nrog koj nyob txog tav no ua zoo zoo rau koj li, kuv thov noog koj yam dab tsi os? Mas tsis kuv noog xwb mog. Es koj puas hnov tiag mas? Maiv Qab Zib, koj tsis paub los cas na? Luag tej tej no na, lub ncauj lam hais tias tsis hlub no xwb na, luag tej lub siab lub ntsws twb hlub puag thaum ntsib kiag koj es wb thawj zaug ntawd los na. Tsuas yog tsis tau qhia koj xwb, cia kom nyob ntev ntev mus mam qhia mas. Es cas koj ho nug li ko no los? Kuv kuj xav paub thiab mas. Hau yus, koj tsis paub na, kuv mas nyiam koj tshaj plaws, tab sis mas koj txiv na, wb tseem yog npawg zoo zoo sib sib hlub thiab na, wb twb mus tua ib lub qhaib los ob leeg lawm thiab na, koj puas paub li ntawd? Sib hlub tag npaum li no lawm na, es kuv cia li ua tsis tau li cas, xyov yuav hais li cas rau koj thiaj li yog na. Tab sis koj txiv twb coj koj tuaj rau kuv ces twb zoo zoo lawm mas. Zoo dua qhov koj txiv coj koj mus rau npawg Tooj, npawg Tooj zij ncaug hnia koj mas tsis zoo os, npawg Tooj mas, no mas thaum hnia koj mas tus nplaig tib chwv tib chwv. Cas dhau ntawd koj ho yig kuv ua luaj mas? Lam yig xwb mas, koj tsis paub cas na. Kuv tus no na, nyiam koj tshaj plaws li na. Hnub no kuv mam qhia rau koj hais tias kuv hlub koj na. Kuv tau koj mas kuv yeej tsis muab koj tso rau leej twg li na. Hlub koj ib leeg lawm xwb na. Thiab kuv yuav tsis pub npawg Tooj thiab koj txiv nkawd tuaj. Nkawd tuaj tuaj mas ib pliag nkawd coj kuv tham hluas nkauj thiab mas wb lub neej plam. Ua tiag mas. Tiag mas. Tsij mus ua ib qho mov wb yuav noj su. Tshaib plab lawm kuv plab no lawm. Thiaj hlub koj na. Koj niam, luag tej laus hais tias xav ntau ntau es plaub hau dawb na has. Xav ntau plaub hau dawb na, qab yeej laus. Ab, laus los twb yog hlub hlub koj es thiaj laus xwb los mas. Twb yog hlub hlub koj es thiaj los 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 plaub hau dawb tas no koj tsis ntseeg ntag. Maiv, neb tuaj los? Tuaj los npawg vauv. Los, los. Niam, cas kuv yuav kuv mus tau peb hnub no xwb, yam nkaus koj laus tas li na. Niam nyuaj siab rau koj, niam haj laus mas. Ho yog yog, niam nyuaj siab rau me ntxhais laus, qas niag yeej laus thiab los ho. Niam, koj tsis txhob nyuaj siab li os, hais txog ntawm koj tus ntxhais thiab kuv wb ces muaj kev sov siab thiab zoo siab tas li xwb os. Tsis txhob txhawj txhawj lawm os, kuv tseem hlub nws tshaj neb hlub os. Yog, sib los. Me ntxhais, koj tuaj no ces koj niam neb mus npaj ib qho dab tsi peb noj. Mus koj niam. Vauv, npawg Tsaj Mis, ntu no puas muaj hluas nkauj yog? Ub, yuav txiv. Koj niam koj twb mus lawm hu yawm txiv tsi na, hu txiv no los laus na, npawg li. Ub, yog tsis hu yawm txiv no ces ib chim ces niam tais hnov ces niam tais cem ho. Txhob hais rau mas, tej hauj lwm qab rooj na. Puas muaj hluas nkauj tuaj lawm? Muaj thiab mas. Tuaj qhov twg? Tuaj nram qhov chaw so, hnub ib kuv coj koj peb mus tham niam lauj. Tab sis zoo nkauj tshaj, cov no mas twb coj ntxhais nkauj xwb xwb. Puas yog mas? Npawg Tooj puas paub? Npawg Tooj tsis paub. Mus hais Npawg Tooj peb mus yog? Hais kuj hais tiag. Koj tsis mus hais Npawg Tooj ib sim Npawg Tooj tu siab os. Kuv twb tau koj tus ntxhais kuv twb zoo siab lawm tab sis mas Npawg Tooj neb mam mus xwb. Mus peb mus, kuv tsis qhia nws ces yeej tsis muaj neeg paub na. Ho koj los koj kuj txhob qhia. Kuv poj niam thiab ces lawv yeej tsis paub li mos, txiv neej ua hauj lwm qab rooj na. Npawg zaj laug, yawm txiv, ua li cas los tau na, ua li cas los tau mas yawm txiv npawg kiag xwb. Yawm txiv npawg, kuv hais koj na, mus txog nrad mas ntshe koj mas ntshe lo li koj tsis xav los. Kuv hais koj na, khoom noj mov cuav zos xwb mas tsis ua cas li os. Peb thaum peb mus na. Koj txiv, koj hais dab tsi na? Os, koj niam, vauv hais rau kuv hais tias muaj ib co niag maum muaj lwj tuaj. Ua tsi, ib co muaj lwj los noj noj, peb cov niag hmab qos liab pem wb teb qos liab no xwb os, mus yaum npawg Tooj peb mus tua muaj lwj no xwb os. Yog kawg mas. Los kuv xav ntshe tias neb mus tua tib neeg no. Nim muaj muaj tib neeg tuaj, tua koj xwb tua tsis tau os. Txhob cia kuv paub os. Ub, yawm txiv npawg, luag tuag ib pliag mas niam tais xuas qws no los mas, kuv coj koj tus ntxhais mus mas tsis tuaj saib koj ib sim neej li os. Tsis ua cas li mas, lwm zaus txhob tham tej no ntawm qhov no xwb yom. Ib pliag na wb mus hais npawg Tooj na peb mus na. Ib pliag kuj tau mas. Maj ntxov yus thiaj li tau ua ntej os. Ib tsam yus mus ua qab ces yus mob tov tshua leeg pem taw li no kis no. Yus ua ntej mas yus thiaj tsis kis os. Neb tseem mus dab tsi thiab na? Wb mus tiav niam tais thiab yawm txiv nkawd los xwb. Niam tais thiab yawm txiv hlob dab laug. Npawg Tsab Miv, koj mas tam tseeb li, muaj hmoo tiag tiag li. Ua cas npawg hlob dab laug txawm muab kiag nws tus me qab zib no coj los ruam kiag koj, ua kiag koj tus poj niam thiab. Koj mas hais xwb mas txhob kov kov pob. Es kuv xav tias ces yog es thaum kawg ces ntshe hlob Vaj Ntaug yuav muab yuam rau kuv yuav no has tas ces muab yuam rau koj yuav thiab. Ho yog thaum ntawd wb pais na, koj twb yog tus xub hais na, hais tias kuv nyiam tus twg ces tus ntawd ne ces kuv thiaj nyiam nws. Koj kom kuv nyiam niag loj no, niag loj es niag hlob Vaj Ntaug poj niam thiab as, yog nws niam xwb ne. Cas thaum ntawd koj tsis qhia li mas? Koj tsis muaj hmoo ne. Thiab tej zaum nws tsis nyiam koj, nws nyiam kuv xwb. Ces kav liam mas, zoo siab, koj taw los zoo li kuv taw, ho kuv taw los zoo li kuv taw thiab. Koj poj niam los zoo li kuv poj niam, kuv poj niam los kuj yog kuv poj niam thiab. Lwm hnub koj yuav mas koj li los yog kuv li, kuv li los yog kuv li na. Zaum no neb sib tau na, mas neb yuav tsum sib hlub na. Mus qhov twg mas ua ke ntaim os. Koj puas tham puas tau hluas nkauj na? Kuv tsis muaj, kuv taug kev lawm thiab. Thaum ub mas npawg zaj laug thiab kuv thiab koj peb peb leeg yom, npawg zaj laug poj niam los ces muab nws los caj dab kiag ces kuv los nws muab kiag nws tus ntxhais kiag no rau kuv thiab ces tshuav koj ces koj tsis muaj ces ho yog koj ib leeg xwb lauj. Kuv mam li ua ib siab ntev yoo. Tab sis mas thaum twg yog yuav no ces tuaj hais os, kuv mam pab koj peb choj na. Neb ces sib sib hlub na, nruab hnub ces rau rau siab taug kev khuav mus khwv nyiaj khwv kub. Hmo ntuj mas nco ntsoov tuab nti tuab nti tuab nti tuab nti tuab nti tuab nti ntsia khwv ntxhais khwv tub na. Ua li ntawd mas. Tuab nti mas yog li no. Niag no ruam, nploj nploj nploj, ruam yog. Hawb ces lam na. Ua li, mam sib ntsib dua. Cia li mam sib ntsib dua na, yuav poj niam mas tuaj hais os. Ua li. Tau poj niam tas mas mus kev muaj ntsis tsham ntsis lawm ho. Poj niam mas mus kev tsham tsham ntsis thiab, nce thiab tab ib. Tab liam. Koj niam, tsis yuam tau li cas na. Tsis hlub tsis tau li ho, es nws twb muab wb tus me ntxhais ua li no tas ne, koj tsis muab yuam rau yuav es lwm hnub ces nws muaj me nyuam ces rhuav wb ntsej muag ntag ho. Kuv ces hais ncaj qha na, koj txhob yog kuv poj niam ces kuv yuam koj tib si lawm ho. Es twb yog koj tus npawg koj tsis muab yuam, koj yuav hu li cas no? Qhov ko ces kawg hu ob los xwb tiag, ib ces hu ua npawg Lis Qub ho, ob ces ntshe hu ua vauv npawg no los yog ua li cas li as. Tuaj npawg Khawb. Tuaj los mas. Npawg hlob Vaj Laug, ua cas es koj cia li muab koj tus me ntxhais Maiv Qab Zib yuam yuav npawg Tsab Miv na? Koj ho tsis muab yuam yuav kuv na? Ua, muab rau koj tau li cas no? Es me ntxhais hais tias, me ntxhais hais tias Tsab Miv twb ua li no rau nws lawm no ne, koj twb tsis tau ne. Kuv los has tsis luaj zus thiab los mas. Cas kuv ob tug npawg ko es ces yuav liam sim neej li. Es kuv poj niam ne koj puas tau ua thiab? Ua tas, tsis tau a. Hais tias, hais tiag tiag neb ob leeg nyob no lawm neb puas tau ua li no mas? Tsis tau ua. Tsis tau tiag na npawg na. Lam mus tau na, luag lam hais xwb. Koj txhob nyuaj siab mas. Mas koj pheej saib saib nws thiab ne. Twb yog kuv lam saib hais tias koj pheej hais li ntawd es tsam nws txaj txaj muag kuv lam saib xwb. Ua na, tsis tau ua mas zoo, tab sis hais no rau neb na, lwm hnub ho yog nws muaj ib plab me nyuam yug tau tawm los ho tau tus me nyuam tsis zoo li kuv ho tsis tuaj ib Tsis zoo li kuv na, ho kawb kawb tseg tom tom nplaig li koj thiab mas neb tuag. Ua li mas. Es koj tuaj no muaj dab tsi no? Twb yog lam tuaj nrog koj tham si xwb npawg, lab zaj laug. Ua li mas tham tham ua si zoo mas. Koj puas tus kuv poj niam teb tsi lawm? Twb yog kuv lam muab koj xib pwg no xwb. Ne, koj twb yog tuav tom na. Neb mas kuv yeej tsis ntseeg neb li tiag. Hlob laug, ces koj tsis nim no ntseeg wb los kav liam mas, kuv twb tsis tau ua cas. Wb yeej ua ke ntaim koj yeej paub kawg os. Koj mas tsis tau ua cas tiam sis kuv ntshai koj ua nws xwb os. Cas los kuv tsis tau ua, nws los kuv yeej tsis tau tham li os. Tsuas yog npawg Tab Miv thiaj li tham xwb os. Tham nws? Tham koj tus ntxhais na. Hais mas quas quas lus li koj, ib pliag kuv phab xis koj phab maum nws ces koj taw rau Tsab Miv ces nej tsis tau chaw ua neeg hos. Ua li mas yog li ces tsis tau, txhob xav tsis ntau. Saib koj no xwb. Ua no na, lwm zaus koj txhob tuaj os. Muaj dab tsi mas hu kuv mam tuaj tim koj xwb. Ua li ntawd mas, yog hais tias kuv tau ib tug poj niam no kom zoo nkauj ib yam koj tus no, kuv yeej kam koj tuaj cuav zos tuab tuab kawg mas. Kuv mas kuv siab ncaj ne, neb mas neb siab nkhaus ne. Lam na, yog li ces kuv lam tuaj nug seb cas koj ho muab koj tus ntxhais ntxuam rau npawg Tab Miv thiab, es kuv mam rov qab mus tsev. Ua li, mus koj txhob tuaj lawm. Txhob saib saib kuv poj niam mas koj niam, tus kawg kawg li no xwb, tus zoo nraug tshaj npaum nyob no koj tsis saib koj mus saib hla tsis tau na. Nws hais cas koj hais tias poj niam teem tua haib lawm. Tsis haib cuag no es yus nim xav kov thiab os. Ua li kuv mam mus tsev, nyob ntev tas ntxim kuv ho saib saib ntev ntev thiab koj ho lam nrhav siab ces koj ho lam xuas lub mav saib maum lub mav saib tsis thiab lawm. Mus, mus mus mus. Ces mam li mus. Sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Txhob tuav me neb na. Tam xais sab tshauv yom. Ces mus. Ua, mus me. Cas kuv tsis ntseeg koj li ne. Ntseeg mas. Nws tuaj no los muaj koj leeg xwb ne. Yog mas, tab sis nws tuaj no zoo nkaus nws pheej ua tej yam txawv txawv li uas neb twb ua dua li cas los na. Tsis tau ua li los mas. Tuav chawj thiab, tsuav tsis pom. Ntaum na, pab daj laug feem no na. Mus twg mas? Tas koj nyob es koj ho pheej peev xwm zoo nkauj xwb na. Los, peev koj ces muaj neeg tuaj pom ces lawv xav tias yus yog hluas nkauj no lauj. Tsis muaj neeg xav li koj. Npawg Tooj, koj tuaj los? Tuaj na. Koj yog tuaj zom ze kuv poj niam luaj li. Kuv tuaj txog ces nws hais tias kom zaum no ces kuv tias zaum qhov twg no ces zaum no ces kuv kuj zaum no xwb los mas. Koj niam, cas koj tsis mus nqa thau tuaj rau zaum, koj tseem kom zaum kiag ntawm koj txhais ko taw thiab. Kuv twb tsis khoom ne, kuv tsis tau qhob peeb lauj. Tau qhob peeb xwb tsis khoom thiab. Kuv zaum lub rooj xwb ces twb tsis tau zaum es nws ko taw ne. Twb zaum ze ze lawm ne. Ze ze tsis ua cas li mas. Koj mus dab tsi os? Kuv mus kov qaib nrad xwb na, koj tuaj ces koj tsis tuaj nram kuv na, koj tuaj dab tsi na? Koj tuaj dab tsi no? tuaj ces tsob txwm tuaj saib koj poj niam ua tsis. Ua, txheeb koj xwb os. Kuv twb kom koj txhob tuaj tuaj lawm no ne. Kuv lam dag xwb. Twb yog kuv pom ib daim teb qas ntoo nyob tid, muaj muaj npua teb noj, es kuv tuaj yaum koj, nqa koj rab phom loj zog thiab, rab ntev zog thiab, es wb mus tua npua teb. Kuv ntshai tsam zoo li lawv hais dab neeg xwb os, kuv twb hnov hnov lawv hais dab neeg hais tias tus npawg tuaj yaum tus npawg mus zov npua teb es nws dag zov npua teb es nws khiav los tham tus npawg tus poj niam no, tsam koj ua li ntawd ne. Kuv lam ua li ntawd na. Kuv mas tsis ua ntawd ho, ob leeg tua npua teb ces nco kom tau npua teb tua kom tau npua teb noj ho. Ho tej niag poj niam ntawd thaum hluas nkauj ces tus twg tham lawm los kav liam li no, yuav ces tsis tham lawm los mas. Yog mas ua no, kuv xav ntau ntau thiab ces ua no mas, koj mus zov koj xwb mas. Koj tua tau los noj, tua tsis tau los pov chawj, kuv zov kuv niag maum npua teb hauv tsev no xwb. Ces kuv mus zov tua tau mam nqa ib nyuag saib rau koj poj niam yom. Ua, hais zoo zoo mas, nqa tau kuv los nqa tau poj niam mas. Koj tus koj mas ib qho qho xaus kuv poj niam xwb tiag, tau kuv tsis pub koj tuaj tim tsev no na. Luag hais lus yuam kev xwb na. Koj tsis mus ces kuv rov qab. Ua ntawd, mus koj tuaj. Tsis yog, mus txhob tuaj ho. Tsis, kuv mus koj txhob tuaj, koj twb tuaj, yog kuv mus koj ho tuaj thiab mas tsis koj haj yam tuaj. Ua li mas, ces kuv mus. Mus txhob tuaj. Kuv mus thiab. Kuv hais xwb tau na. Cas yuav ntsia poj niam tas li xwb. Koj niam, koj tsis pub kuv siab me ces kuv yeej tsis hlub koj li mog. Twb yog hlub hlub es siab thiaj me mog. Ces koj yus zoo nkauj. Yawm hlob Laj Leej, ua cas koj twb tsis pub kuv tuaj tsuav los tim koj li lawm es ua cas tau ob peb hnub no koj ho tuaj tsuav los tim kuv thiab? Koj ho coj koj tus poj niam tuaj tsuav los tim kuv thiab na? Kuv hais no rau koj, ob hnub ib mas kuv tias koj txhob tuaj tim kuv lawm, vim koj tuaj thaum twg koj pheej saib saib kuv tus poj niam li, ces kuv thiaj tsis pub koj tuaj xwb. Tiam sis mas qhov hnub no kuv coj poj niam tuaj ntawm koj no mas kuv tsis yog coj tuaj rau koj saib os. Meej meej na, xyov puas ob peb hnub no poj niam pheej noj tsis tau mov es pheej ntuav ub iam ub iam na. Ces kuv txawm mus saib yaig, mus saib yaig ces lawv hais tias yog nws ceeb lawm no na, nws ceeb lawm es nws thiaj li pheej zoo li ntawd, noj tsis tau mov ntawd pheej ntuav thiab no ces nug nug ces kuv txawm mus nug rau kuv me npawg vauv Tsab, ces nkawd hais tias yog nws ceeb lawm no ces npawg vauv Tsab mas paub tias koj paub xaiv ceeb, koj paub tsis ntuav no, ces kuv thiaj coj poj niam tuaj rau koj xaiv ceeb a. Paub thiab mas, kuv mas kuv ho paub nim no tsis ntuav thiab, paub xaiv ceeb thiab, paub nchos ceeb thiab, paub nim no tso leeg ib ce thiab. Mob plab sawv ntais huam es mob plab heev los kuv caij tso leeg tas nrho mas zoo kawg os. Nyaj tsis mob plab pob koj niam? Ua li ntawd ntag. Es koj yuav coj koj poj niam tuaj kom kuv pab xaiv ceeb los? Xaiv ceeb xwb tau lawm. Plab sawv ntais huam ces kuv mam zaws. Ua li los tau mas, tab sis mas xaiv ceeb no ces yuav xaiv pw niam txaj ntawd mam pab xaiv rau koj. Ua li mas. Mus pw ntawm lub txaj ntawd, neb los zaum no es kuv mam li pab xaiv ceeb rau thiab. Koj pw no, Zaum ntawm koj, kuv qhia koj mas lwm hnub mas koj thiaj paub tais ceeb os. Ua li mas. Tam sim lub tshuaj, tshuaj txwm no mas koj los xaiv ceeb na. Mas xaiv ceeb mas yuav tsum xaiv ntxeev tiaj tas mas tais khib rig thiab no. Los. Mas tais ceeb mas yuav tsum xaiv kom hnov leeg nruj nreem no mas thiaj li os. Pw zoo na. Qhib lub hauv no, mas koj tub kiag tshuaj no. No mas koj yuav tsum twb xwb xaiv ntawm caj dab teg tuaj na. No mas yuav tsum muab pleev kiag li no tag mas koj yuav tsum ua li no, ua li no tag, ua li no tag, no tag mas muab tshuaj los mas ntshaib no, no tas, no tas, no tas, muab tshuaj los pleev hauv pliaj no, tas tas, xais no tas thiab. Xais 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 no tas mas muab tshab tes no tas los pem no, muab tshuaj no teev ntawm qhov no, qhov no mas, qhov no pem thiab, no thiab, tas mas ho muab tshab no tas ua li no thiab. Mas teev qhov no tas mas nyem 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 no tas thiab. No lawm, tau. Koj niam sawv sawv sawv, txhob pw. Npawg Tooj a, es koj xaiv txiv neej koj puas xaiv li ko thiab mas? Ib yam nkaus ntag ho. Ua cas kuv saib koj xaiv kuv poj niam koj yuav kov txhua li mas. Tsis yog, xaiv ceeb mas yeej xaiv li no. Ua no, kuv kawm tau lawm, lwm zaus kuv mam li xaiv xwb kuv tsis coj tuaj lawm. Lwm hnub ces koj xaiv koj lawm xwb mas. Ua ntawd, koj txhob coj tuaj kuv xaiv lawm, kuv qhia koj no ces koj tawm koj yeej meem ua koj. Kuv paub tias yuav xaiv no no ces yuav xaiv txhua qhov npaum no no ces kuv tuaj koj xaiv kuv tas kuv mam mus xaiv nws xwb tau os. Kuv xaiv nws no ces koj paub mas. Ces li ntawd xwb. Ua li. Kuv mas xaiv li no tas tab sis kuv yuav nyiaj 200 npaum os. Phooj ywg npaum no koj tseem yuav nyiaj thiab. Xaiv ceeb no ces yuav tsum 200 ho. 200, 200 los mas thiaj zoo os. Koj niam mus tsev. Ces yuav mob ncaj thaum no luaj. Koj ces xaiv kuv poj niam ces twb tsim nyog koj xaiv dawb xwb los ho. Koj twb xav xav xaiv ne. Mus, mas tuaj na. Tsis tuaj. Xaiv cuag koj es kuv twb tsis xav kuv xaiv. Xaiv ceeb no luag xaiv luag yuav nyiaj ha, lam tau lam xaiv dawb lam tau na. Xaiv ceeb no thiaj tseem yuav 200 thiab. Koj niam, kuv hais koj na, yog xaiv ceeb xaiv li no xwb ces lwm zaus koj ceeb los wb txhob tuaj lawm na. Kuv mam xaiv xwb. Koj xaiv ceeb, nim tsaj, lub suab no twb tsis yog suab xaiv ceeb na. Yog hais tias coj tuaj rau lawv xaiv koj yuav ntsaj cuag ko ces lwm zaus kuv tsis coj koj tuaj li os, kuv mam xaiv kuv os. Koj yam tsis txawj xaiv los ces lawv xaiv zoo nyob kuv ntsaj mus. Ntsaj tsis ntsaj lwm yam ntsaj, cuag nkawd thaum yus siav yaj ntshis yaj ntshis. Mus, koj mas. Tus poj niam ntawd tus twg ne, qhov twg los tsis pom li ne. Tus niag lub niaj hnub hais ib ce nruj nruj mus zawm ib ce tas li xwb. Yus twb txawm txhua hmo li os, tsis txaus kiag li cas ne. Koj niam, koj muaj tsi los? Kuv muaj ib ce, kuv mus zoj ce los xwb. Ne ne ne, yog kuv qhov kuv xav tiag zaum no. Muaj dab tsi? Muaj na. Koj mus zov ib ce tim npawg Tooj los puas yog? Mus zov tim lawv xwb na. Tim lawv twg na? Tim Hmoob xwb mog. Tim Hmoob twg cas koj tsis coj kuv nrog koj mus? Yog koj siab ncaj tiag na koj yeej coj kuv nrog koj mus na, hais tias koj mus rau leej twg tsis koj, tus poj niam zaws los tus txiv neej zaws, txhais tes laus los txhais tes mos, txhais tes me nyuam yaus los txhais tes txiv neej na. Heev tiag puas yog? Koj niam tiag os. Koj nyob los tsis nyob? Koj niam, koj txhais tes loj tag npaum koj, kuv nkag hauv. Nyob los tsis nyob ha? Nyob los mas. Nyob tiag los nyob dag? Nyob tiag los mas, koj sib nrau luaj tswm kuv rau sab tag npaum. Lwm zaus mas xav muaj no lawm na. Mas koj mus koj coj kuv mus na. Mus tsev. Mus koj mus los. Ntawd mas hais zoo na. Koj niam! Leej twg koj niam na? Koj ntaus mej tsob miv dab tsi? Npawg yawm txiv, koj twb ntaus dab tsi no? Vauv npawg, koj xwb los? Kuv xwb mas. Koj tus vauv tsob miv xwb na. Koj tuaj ntaus wb, yog ua cas tiag? Kuv xav hais tias kuv poj niam tuaj rau koj xaim ceeb no na. Yog, koj poj niam mus xaim ceeb lawm tim lawv a niam tuaj ntawm kuv. Koj vwm no cas na, npawg yawm txiv? Thov txim na npawg Tooj. Npawg Vauv thov txim na. Txhob khib khib niam tais thiab mas. Tsis khib tau li cas na. Me npawg Vauv na, koj niam mas tsuas hais qhov hais tias mob zaj qhov, mob zaj qhov, kom kuv xais los hais tias kuv nim xais tsis raug qhov chaw li, yuav tuaj rau uas npawg Tooj xais xwb mas tej los nkaus los nkaus los nkaus qhov mob no. Kuv tsis xav hais tias tuaj rau koj xais no las, neb xais dab tsi li cas es cas nws yuav mus nyiam ua luaj li as. Koj es, luag niam tau xais qhov no niam xais tau nkaus qhov zoo nyob. Kuv twb qhia koj xais koj mam xais, koj hais tsis txawj xais ces nws mus kom luag xais ces koj ces tawv yaim xwb. Tsis los mas, kuv xais mas xais zoo zoo pob. Txiv npawg, koj ntaus kuv lub duav no sab dhau, kuv mus qhia koj tus ntxhais lawm, muab koj nplua kom ob nyiaj los kho lawm. Neb txhob xav li cas, ces kuv mam mus nrhiav tej zaum mus tim lawv lawm. Ua dab tsi mas ua zoo saib pob, yus yog yawm txiv yus tsis muaj lub qhov muag saib los cas. Koj ntaus ib pliag vauv no, vauv sav duav lawm, leej twg ua tsis tau rau ntxhais noj, ntxhais ho yuav muab kuv nrauj thiab no lauj, yuav ua cas lauj? Me me xwb los mas. Hnub koj poj niam tawv lawm mas koj txhob tuaj nrhiav ntawm kuv, kuv tsis xais lawm, nrhiav pog tim tej na. Ua li los mas, kuv mus. Lam tau lam khaub nruab nplawm dua tav tav nkhaus tas li koj niam txiv ntawd. Yog kawg, nim no kuv saib li nws tsis tshua puv ib puas. Tim yog thaum ub koj pheej kom kuv tuaj koj niam tais ntag. Koj niam tais tseem hluas pw thiab ces nws mus tim ntej pawv lawm ces nws khib khib ob hnub nram ib, txawm yog koj yawm txiv coj koj niam tais tuaj kom kuv zuaj, koj niam tais pheej zoo mloog, koj niam tais pheej ntsaj no, ntshe nws mus xais ceeb tim tej os cas pawv koj yawm txiv tuaj nrhiav no ntag. Kuv niam tais niam tuaj, koj sim muab kuv niam tais zuaj, kuv niam tais niam ntsaj no ntag. Tiag, koj yawm txiv coj tuaj li. Koj yawm txiv tsis coj tuaj ces kuv yeej tsis xais li mas. Yog li ko mas ntshe kuv niam tais ces ntshe kawg yuav tag rau koj li thiab lauj. Tsuag tsuag zuaj, tseem tuaj ntaus ib teg mob dhau thiab. Mas pw mam ua qhov maj maj ntawd zoo thiab. Tos yawm txiv ntawd mas, yawm txiv npawg no mas. Maj qhov no no li. No ntau tas li os. Npawg Tooj, txij li thaum kuv yuav poj niam los ces kuv cia li mob laug, cia li pib mob duab mob tes mob taw li os. Koj tsis maj mam koj siv yog xav duab no ho. Yog, nws pheej hais, poj niam los poj niam tsis paub, poj niam pheej hais tias kom tas mav tas mav no ces kuv thiaj pheej tas mav lawm. Koj tuaj hlob cia poj niam tuaj sab saud, ntsis koj duab los kuv tsis lav tab koj li. Cas es koj yuav nquag mob leeg ua luaj li ne? Yuav no tas mas zoo xwb xwb li ntag. Niam hlob na lauj, kuv mas kuv ntshai tsam ib ntsis koj pheej kom kuv yeej yuav na, ces hlob dab laug thiaj pom ces hlob dab laug ho tsis yuav koj xwb os. Ho yog nws tsis yuav los kav liam os. Nws tsis yuav los haj yam zoo xwb. Yog nws tsis yuav koj ces koj kuj tsis yuav nws thiab no los? Nws twb tsis txawj zuaj kuv ne. Los, yog li ces kav liam mas, kuv mam yuav. Cas es koj pheej yuav nquag muaj mob ib ce ua luaj li ne? Tsov tom no ploj lawm tas li xwb. To tsib, rau nram pawg tooj dua a. Rau qhov twg muaj pawg tooj thiab? Npawg vauv nkawd ntaus nrad lawm. Tej zaum nws yeej tsis zaws poj niam li os. Mus lwm qhov xwb. Mus tsev lwm qhov. Es yuav plab leeg plab huv huv thiab los? Zuaj tib si mas, kuv mob mob plab mob, zuaj qhov twg ces zuaj, zuaj txhua txhia qhov chaw li mas. Los, tsam es dab laug paub dab laug cem ne. Tsis cem li mas. Los, zuaj los tau mas. Tas li no lawm, lwm hnub es yog koj mob ib ce no ces koj tuaj kuv mam rov qab pab ntsuab rau koj. Ua ntawd ces ua koj tsaug. Ua cas li, ces koj mam mus na. Tam ntej tuaj zuaj, zuaj thiab zuaj ces yus ho zuaj raug tej yam dab tsi, ces thaum no ces nws ho tuaj tuaj ntim thiab, ces yus zuaj ces ho zuaj raug pas dej tauv tawg thiab, ces ho yuav los nyab ces zaj laug tsis zoo siab ces ntshe zaj laug yuav tawm khiav ncig nrog lees nrhiav. Cov cas zuaj tej mas nruj nteem xwb ho, kuv mloog mas ua nws pas dej tauv mas nta ua zaj koog ho. Tam teeb zuaj ntau ntshe ib ntsis muaj ib zaug tig mas ntshe yuav zuaj raug ua niam no pas dej tauv tawg xwb. Kav liam, Twb tsis yog yus mus zuaj tim tsev, nws tuaj zuaj ntawm yus tsev ces kav chawj mas. Yog hais tias kuv nyiam koj tshaj plaws no, paub li os. Koj rau koj. Ua, koj niam. Koj niam, koj ntaus kuv tsi no? Es koj ntaus kuv ua ntej ne. Koj mus tham hluas nraug tsi na? Kuv mus tham nraug cas na, koj pw koj qhov no na, kuv sawv los koj cia sawv los muab kuv ntaus xwb na. Tau kuv ntaus koj twb pom npawg Tooj nej sib tham sib tham, koj sib tham sib tham sib tham, tshuav niam tshuav niam ne. Thaum twg na? Nyuam qhuav. Kuv pw koj qhov no los? Hais tsis los mas, koj pw qhov no koj cia sawv los muab kuv ntaus xwb na. Es kuv npau suav na. Es kuv npau suav nej sib tab sib tab ne. Koj npau suav xwb koj xuas khau kuv dab tsi na? Koj twb xuas mam rau kuv thiab. Haj yog kuv maj mam xwb, kuv tsis yog cas ntshe koj twb poob ib qab xwb os. Mob tshaj plaws sab taub hau tom no li mog. Koj nrig nws koj cas ntau sib tsaug luaj li as. Nyuam qhuav ntxim xwb os. Mob npaum no lawm, mus muab tshuaj pleev koj na. Mus hauv tsev peb. Ntau neeg es ntau kom tuag cas. Koj niam, txij no tod na, kuv mas tsis txhob pub koj mus hauj lwm nram nroog, txhob pub koj mus qhov twg kiag lawm, nrog nraim koj xwb os na. Ua li mas koj txiv, txij no lawm tod mas koj tsis txhob tseg kuv mus ib leeg no na. Yog poj niam, yog mus no ces ntsib lwm tus ces yeej mus lawm li li. Twb yog kuv xav kawg kuv thiaj mob mob siab mas, kuv yuav tsis tso koj nrog ib pliag li los.